Dolai hangkorni Komolpur Durga Chomonini Bamonchora amchaio samlalai khungnwi nukhungni bororok jaga seklai walai laikha bwta buphayungni buchusongni busukrok. Koktwmao saimankha, sak dukhu manai Kholendra Debbarma, umor 46, thangnai horni damchi tammani jorao bo bini nogo mai chawi tongmani jorao achomsa bini buchuk kotorni khorokbrwi busukrok miliwi Kholendra Debbarmano butok khlaimani bai hao kwlai thangkha Kholendra Debbarma. Yagulo bono Dolai hangkorni Komolpur sakham nogo twlangjakha. Bunairokni mung wngkha Monilal Debbarma, Poltu Debbarma, Milon Debbarma, Nishi Babu Debbarma. Sak dukhu manai Kholendra Debbarma tabuk Dolai hangkorni Kulai sakham nogo sak naijak tongo hinwi koktwmao saimankha. Miya o ani bwsai mai chanai tongo, horo nogo mai kwrwi rijak. Tarpore bo nogo tino khitarkha, tino khitarwi phaiya hwnwi duar lachi subai nogo haboi. Mai chama jaga o ani bwsai bo je mathwi kasukha, bisma bukha, bokhorok kasukha, khanga kasukha, emon bai bukha bo tai sa moto biya ke bachinai kwrwi, borok char bai pura. Munilal ekjon, bo khapang betla per sentan ekta, bo ekjon bo motha tungko twi dolnai, bo ta bo bahai khlai, bo nai khlai bui mankha, bini buphayung se, bini yongni bwsla se, bini buphayung se, bini buphayung bahai khlai, bahai bui mankha, bisma tei thwina thana se, juta, boot juta kaga o bai, bisma bo je gosok kuchuk kotorma, Munilal bo bahai borok, bo ekjon giyani borok, bo ekjon bo phula twi dolnai borok, abo hai bini sika, abo bini phula twi dolnai, bo girjao jodi bo bujogoi phula twi doloi tongnai borok bo hai khlai bini buphayungno nogo haboi mai chama jaga mai police darkar se bo ekta asami no mai chana somoi rio, bo mai chana pono somoi riya buphayungno. Ahai khlai je bisma lathi rikha, khakla lathi rikha, khanga lathi rikha. Bo tabuk bo aji khaise ani nukhungo sochanani, bo ta bisna borok khiklai hospital kwlaijak, bui kalangnai borok char bai, Monilal Debbarma, Poltu Debbarma, Milon Debbarma, Nishi Debbarma, borok char bai, bo hai khlai bo nai khlai bui mankha. Bo kunu kok se saya. O jaga hai hangko, highway road wngkha, chalu wngkha, abo Dabrani mungwi se o jaga. Dabrani mungwi hinkhe to borok simi waris ta wngmaya bwle. Bini ayungni bwsa Chitrani Debbarma, bini waris ta to bani bwsai tongnai bwle, bongni bo manthai bwle. Borok rang mana phuru khe bongno tosilo twlangwi soi na baiwi joto khlai baiwi photo thangkha, SDM office thangkha, joto jaga soi na baiwi bo gosikha. Chwng 3 taka mankhai chwng ani wngkuni bukrani dai khe tin jona bwrwi masa chwla mangnwi. Bok saka 3 taka mankhai chwng jono 1 taka khlai bangnai nai. Norokno 10 no khlai chwng jaga rinai dukan ni bagwi haino phut gosijak. Gosi ta borok rang mankha 1 bosor ni besi wngkha. Tabuk borok rang manwi kunu kisu janokya, kunu kisu saya. Bok chwng o rang no atmosat khai tongkha. O rang ni bagwi no ani bwsai saka chwng bini waris da chwng oro no ani dadu no ongso manna nango. Chwng tongwi maya no o kok satani bo phai horo borok char bai phai je babe bukha abo tabuk hospital kwlaijak, Kamalpuro twlangkha, Kamalpuro twlangwi bok refer rwkha Kulaio. Tabuk chwng Kulai hospital o admission khlaijak. Bono miya horo CT scan khlaijak. Tabuk chwng report maya kho, 11 ta chwng report mannai. Bo ekjon phula twi duna borok wngoi, bo bahai khlai bo mankha, bo ta phula twi bo ta soitan se, bo bebsa kali chao o jaga o. Bo ekjon bini mamani bwsajwk Mollika Debbarma Bilasorani bini oro bo tongphaikha, tongphaiwi o jaga sori naijakha, tarpore bo bono rape khlaikha, rape khlai case khlai bini case khlai o Mollika Debbarmani bwsai asani khlai tongo. Bo phai case rikha, case rima pore se thango yakung romwi map riwi bini case tisajak. Rata bo record tongo, khata khuluk khe no kutung mano bini abo hai record tongo borok. Bo bakra khe mung mankha bo. Ekjon bo phula twidulnai borok wngoi bo khapang Bethlehem prayer center ni bo wngkha twidulnai borok bo ekjon jaundice suna thangkha khe bo 15,000. Kaitho to bono bebsa khai chadi hinya, bo to bebsa se bo ekjon rugi no thangwi bini oro surijak thaino. Thokni dam 500 taka, bithini dam 600 taka, abo rate si khlai swijak, thejak, bo pharmacy hai khlai, pharmacy o se bithini dam rate khaijak, bini o jaga khe pura rate khaijak, obo 500, obo 600, ekjon borok jaundice wngkhe bono surina thangkha, bo o jaga se 15,000, 12,000, obo hai bo bebsa khlai chai tongo. O bebsa khlaino bo to Durga Chowmoni o tin tala char tala, bo tamo na ekjon bo kormochari, na bo to bini busung kwtong, bo tin tala char tala building malik khlai tongo, bo bebsa khlai oi. Bo sarthokpor borok, bo ekbar bo Baptist mothani se bo sarthokni bagwi bo o jaga phula manjago hwnna, o phula manjakna twi bo tai AG motha hap thangkha. Je jaga sarthok bo o jaga no rwkthago. Bo ekdom sarthok borok, bini saka maya mota kunu kichu borok. Emni miya kotor ghotona ghotikha mo? Miya 9ta rok baji khana. Mai se chana liya buphayung no, buphayung saka da bwsa, da bwsa, ang no mai chana somoi ridi. Mai khopsa chaliya, lathi ri wai sabene subai oi, godora mora muk phai oi. Buwai ani doja doja subai mai mui, mai mui, mai leng mui rung sahare nogo hai obostha khlai hangama khlai ka bo. Ha? Bo bai khlai bini buphayung no bui mankha. Bini bupha phai ka bini bupha. Emne koijon no bukha? Borok char jona phaikha. Char bai bunai. Char bai. Char bai. Bung tamo Munilal Debbarma, Poltun Debbarma, Milon Debbarma, Nisi Debbarma, bok char bai, latha kotor kotor tubui. Bahai khe bo busi buthaka mo, bo pura buthanani plan nai phaijak.